Rabah radhiyallahu anhu ketika beliau dalam keadaan sakit ditemani oleh istrinya, sakit yang begitu mencabar, sakit hampirnya kematian yang sedang menuju kepadanya, dan sakaratul maut bukan perkara yang mudah dihadapi oleh seseorang. Sakaratul maut yang Nabi berdoa agar supaya diringankan oleh Allah Subhanahu wa taala karena dahsyatnya sakaratul maut. Bagi Bilal ketika berperang dengan sakaratul maut, sedang menunggu datangnya ajal, istrinya mengatakan, wa karbah, wa karbah. Alangkah sedihnya, alangkah beratnya keadaan yang aku hadapi ini. Yani kasihan tengok suaminya seperti itu. Maka kata Bilal mengatakan, mengingatkan kepada istrinya, mengingatkan kepada ahli keluarganya, ya subhanallah, di dalam kebiasaannya orang yang sehat mengingatkan yang sedang nazak. Orang yang sehat menasihati kepada yang sedang nazak. Orang yang sehat mengingatkan dan menjaga kepada orang yang sakit. Namun bagi Bilal ibn Rabah, yang sakit justru mengingatkan yang sehat. Yang sedang nazak justru mengingatkan yang masih segar. Kata Bilal mengatakan, jangan kamu mengatakan wa karbah, jangan kamu mengatakan alangkah susahnya, alangkah sedihnya, tapi katakan wa tarabah, wa tarabah. Alangkah senangnya, alangkah gembiranya. Ya salam, apa yang kamu rasa wahai Bilal, sehingga saat nazak pun juga engkau mengatakan alangkah gembiranya, alangkah gembiranya. Gembira apa yang sedang kau hadapi wahai Bilal? Kegembiraan apa yang sedang kau rasa saat itu wahai Bilal, sehingga engkau ingatkan kepada yang sehat, yang belum mati, yang ajalnya belum tiba. Engkau yang akan lebih dekat ajalnya tiba kepada engkau. Justru engkau yang mengingatkan kepada yang sehat dengan mengatakan alangkah senangnya, alangkah senangnya. Bukankah sakaratul maut itu adalah dahsyat dan sakit, sehingga dikatakan ianya lebih tajam daripada potongan pedang, daripada tetakan daripada pedang 300 kali ganda. Bukankah sakaratul maut adalah satu keadaan yang dimana seorang dalam keadaan yang tak boleh dibayangkan bagaimana dahsyatnya, namun engkau masih mengatakan wa tarabah, wa tarabah. Alangkah indahnya, alangkah senangnya. Apa yang sedang kau tunggu dengan mengatakan demikian wahai Bilal? Katanya, ghadan alqal ahibba Muhammadan wa hizbah. Kalau esok aku nak jumpa dengan Muhammad, ghadan alqal ahibbah, esok aku nak jumpa dengan para kekasih. Esok aku nak jumpa dengan Muhammad dan sahabat-sahabatnya. Ya Bilal ibn Rabah, bukankah engkau akan berhadapan dengan sakaratul maut? Bukankah engkau akan berhadapan dengan kubur? Bukankah engkau berhadapan dengan mungkar dan nakir? Bukankah mereka akan menyoal dengan engkau dengan soalan-soalan? Bukankah itu menjadi penentu kepada engkau nanti? Bukankah akan berhadapan dengan himpitan kubur? Bukankah engkau berhadapan dengan, ya Allah, berbagai masalah yang berat akan dihadapi oleh seseorang sebelum menuju ke kuburnya? Yang kalau seseorang itu diberitahu oleh dokter akan menghadapi pelbagai macam cek, untuk cek darah, untuk cek COVID, untuk swab test PCR, untuk swab apa lagi? Karantin, kemudian kena lagi dia kena cek darah, kena cek gula, kena cek jantung. Kita dapat surat dari dokter nak cek itu semua, belum apa-apa dah gemetar gedut naik gula dah lebih dah. Baru di dunia. Baru masalah sakit-sakit zahir. Dengan alam barzakh macam mana? Dan ini adalah satu hakikat dan realiti yang akan dihadapi, bukan dongeng. Kata Bilal, esok aku jumpa dengan kekasih. Esok aku jumpa dengan Muhammad dan juga sahabat-sahabatnya. Ya Allah, menjadi penyejuk kepada Bilal berhadapan dengan kematian, perjumpaannya dengan Nabi Muhammad.
menjadi penenang dan menggembirakan kepadanya masa untuk berjumpa dengan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya, terkadang seseorang akan diberikan kegembiraan oleh Allah Subhanahu wa taala pada saat-saat yang sangat sulit untuk dihadapi oleh seseorang, seperti anugerah yang Allah berikan kepada Sayyidina Bilal ibnu Rabah. Mu'adz ibnu Jabal ketika didatangi oleh malaikat maut, yakni setelah nazak, kata Sayyidina Mu'adz ibnu Jabal mengatakan, marhaban bil habib. Selamat datang wahai yang dikasihi. Habib, yakni yang dikasihi, yang disayangi. Marhaban bil habib jaa ala faqah. Selamat datang kepada yang dikasihi, yang datang dengan hajat, yakni dengan keperluan. Apa keperluannya kematian kalau datang? Ya cabut nyawa. Bagaimanakah dia boleh merasakan selamat datang kepada malaikat maut? Menyampaikan selamat datang kepada ajal. Berada dalam keadaan bersedia. Ya salam. Ini adalah kekuatan iman. Ini adalah kekuatan dalaman yang dipersiapkan ketika hidup di dunia untuk sampai kepada peringkat ajal tiba, sedia untuk jumpa. Macam orang dah prepare untuk exam, dah hafal semua A to Z, buku hafal. Plug esok exam, dia dah ready nak jawab. Macam tu juga iman. Bila digunakan semasa hidup dengan umur yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala, ajal tiba, dia ready untuk berjumpa. Marhaban bil habib ja'ala faqah. Seorang sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam bernama Malhan ibn Haram atau Haram bin Malhan. Dihantar oleh Nabi SAW untuk mengajarkan Al-Quran di satu kawasan. Kemudian ditangkap oleh satu kelompok yang akhirnya masing-masing daripada yang bersama dengan beliau itu dibunuh oleh segerombolan pemberontak yang membunuh kepada sahabat-sahabat Nabi SAW. Haram bin Malhan mengatakan saat ditikam dengan senjata tajam, ia mengatakan, fuztu wa rabbil Ka'bah. Setelah ia mengatakan, ya Rabb, wahai Tuhanku, sampaikan kepada nabimu apa yang berlaku kepada kami, dan beritahukan kepadanya kalau kami ridha kepada engkau, dan engkau pun ridha kepada kami. Demikian kata-katanya. Haram bin Malhan ada berapa jauh daripada Madinah Al-Munawwarah? Masa itu belum ada handphone, belum ada satelit, belum ada apapun juga wasilah untuk menyampaikan khabar. Apa yang dikata oleh Haram bin Malhan disampaikan oleh Allah kepada Nabi Muhammad SAW di Madinah. Nabi duduk dengan sahabat masa itu, diberitahukan kalau sahabat-sahabat kamu sedang ditangkap, sedang diperangi oleh satu kelompok, dan mereka mengatakan bahwasanya sampaikan kepada nabimu, wahai Allah, kalau kami dalam keadaan ridha kepada engkau dan engkau ridha kepada kami. Kejadiannya di satu tempat, kabarnya sudah sampai kepada Nabi SAW. Kita punya acara saya di rumah, yang lain dengar di mana? Ini live, guna ada kamera, guna satelit, pakai wifi rumah saya. Baru sampai. Kalau wifi-nya mati, tak boleh sampai. Idzan manusia hanya memiliki asbab. Allah Subhanahu wa taala memberikan yang luar biasa kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saat ditikam, ia mengatakan, fuztu wa rabbil Ka'bah. Aku berjaya, aku sukses demi Tuhan yang menciptakan Ka'bah. Ya Allah, macam mana boleh mengatakan kata-kata itu saat dirinya sedang menuju kematian dengan mengatakan fuztu, aku berjaya, aku sukses. Wallahi itu adalah merupakan sukses yang hakiki. Bukan sukses keduniaan dengan apapun yang kita capai. La gelaran, wala bisnis, wala jawatan, wala kekuasaan, wala apapun juga.
Kesemua itu bukan hakikat sukses. Justru yang akan sukses adalah bila berjaya di soal pada dunianya, pada jawatannya, pada kekuasaannya, pada tanggung jawabnya. Itu adalah orang yang sukses. Faman zuhziha 'anil nari wa udkhilal jannata faqad faz. Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Barang siapa yang dijauhkan daripada neraka dan masuk syurga, maka dia orang yang sukses. Apapun yang kita dapat pencapaian di dunia, kalau tidak selamat di sana, gagal. Apapun kegagalan yang kita capai di dunia, kalau di sana sukses, dia sukses. Dengan demikian, puasa menjadi wasilah kepada seseorang untuk meraih sukses di akhirat ketika berjumpa dengan Tuhannya. Wa idza laqiya rabbahu fariha bisaumihi. Kalau berjumpa dengan Tuhannya, dia akan gembira dengan puasanya. Hadirin dan hadirat, jadikan puasa ini adalah wasilah untuk kita bergembira ketika berjumpa dengan Tuhan. Jadikan puasa ini mungkin terakhir yang kita tak tahu akan sampai puasa yang akan datang atau tidak. Kalau kita berjaya dengan puasa ini adalah masa untuk kita meraih kesenangan yang dijanjikan oleh Allah melalui sabda Nabi Muhammad SAW. Namun untuk dapat sukses dalam puasa itu dan kita gembira berjumpa dengan Allah dengan puasa, pastinya cabarannya bukan kecil. Harga surga itu bukan murah. Tak boleh untuk dinilai puasa tinggalkan makan dan minum, kita umpat sana umpat sini, tengok haram sana tengok haram sini. Tak boleh nak dicapai suksesnya puasa dan kita akan bergembira ketika jumpa dengan Allah Subhanahu Wa Taala dengan mengabaikan nilai-nilai puasa itu sendiri. Kita tak jaga syahwat dan hawa nafsu kita saat berpuasa, tengking sana, tengking sini, marah sana, marah sini, emosi sana, emosi sini, gagal dalam puasanya. Bagaimana akan senang ketika berjumpa dengan Tuhannya? Kam min sha'imin laysa lahu min siyamihi illa al-ju' wal 'atash. Berapa ramai orang berpuasa tak dapat fadilah apa-apa pada puasanya kecuali haus dan lapar sahaja. Oleh sebab itu, mari kita jayakan puasa ini untuk jadikan bekal kita jumpa dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Dengan berpuasa, meninggalkan apa yang dilarang. Pada saat berpuasa, meninggalkan hal-hal juga yang dilarang dalam hati kita untuk kita menjadikan anggota badan ini juga berpuasa. Mata berpuasa, telinga berpuasa, anggota badan berpuasa, dan juga berpuasa daripada hal-hal yang melalaikan. Gunakan waktu kepada hal-hal yang bermanfaat. Bila diisi Ramadan ini dengan puasa sempurna, menjaga pandangan, menjaga telinga, dan malamnya diisi dengan ibadah, Qur'annya, tadarusnya, tarawihnya, maka kita berpeluang untuk mendapatkan kegembiraan ketika berjumpa dengan Allah Subhanahu Wa Taala.